Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij nkauj muam nej txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no ces zoo siab ntau nawb, rov qab tau los ntsib nej saum kuv tij laug MK Dab Neeg Channel dua thiab. Nyob li hnub no ces kuv kuj yuav rov qab loo los tham txog dab neeg tsawg tiam los yuav hlub. Nyob li ntu no ces kuj yog ntu plaub kiag lawm thiab. Kuv yuav muab tham txuas ntxiv uas ntu peb kuv twb muab tham tso tseg los mus ntawd. Es yog li no txhawm rau qhov tsis txhob nkim lub sij hawm, laug lub caij nyoog, coj caij yaum thiab nqua hu tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, nej txhua leej txhua tus los nrog kuv koom kev lom zem thaum pib mus txog kiag thaum xaus seb kuv ho yuav muab ntu plaub ntawm no tham tau mob siab tu siab lom zem zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus xwb. Es yog tias tus me phooj ywg twg nyuam qhuav los caum kuv tij laug MK nyob rau zaj dab neeg ntawm no los txhob ua siab deb, thov pab txhawb nqa kuv tij laug MK thiab thiaj li muaj lub dag lub zog tham dab neeg pub rau nej txhua leej txhua tus tau mloog. Thaum uas Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd tau tag lub neej txoj sia lauj, nkawd thiaj li tau rov qab loo mus puag saum txiv Yawm Saub. Thaum no Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd thiaj li tau rov qab mus puag saum txiv Yawm Saub. Nkawd thiaj li tau mus thov ntaub noj ntawv haus, nkawd thiaj li tau mus thov ntawv txij ntev nkawd. Tiam sis thaum no tus txiv Yawm Saub tau hais rau nkawd hais tias, ob tug me nyuam, neb txoj kev hlub mas yeej zoo tshaj plaws li lawm, tiam sis lub ntuj yeej muab sau thiab muab ywm tseg hais tias nyob rau tiam thib rau, tiam thib xya, rau tiam thib cuaj mas neb thiaj li tau nyob ua ke. Ho dhau ntawd lawm txawm neb sib hlub npaum li cas, sib ntshaw npaum li twg los neb yeej tsis tau nyob ua ke. Es yog li no tiam no nyuam qhuav yog tiam thib ob rau neb xwb, es neb yuav ua li cas thiaj li tau nyob ua ke, ob tug me nyuam? Thaum no Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd thiaj li tau hais rau txiv Yawm Saub hais tias, txiv Yawm Saub, txawm hais tias nws yuav zoo li ko los nkawd yeej yuav sib txaus siab li. Txawm hais tias pes tsawg tiam los nkawd yeej yuav sib hlub kom tau. Thaum no tus txiv Yawm Saub thiaj tau hais rau nkawd tias, yog li ko lawm ces cia pheej txoj hmoo xwb. Ces thaum no txiv Yawm Saub thiaj li tau npaim ib co lus rau Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd tag lauj. Thaum no txiv Yawm Saub thiaj li tau rov qab muab Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd xa rov qab los ua neeg nyob rau ntiaj teb dua. Nyob li zaum no lauj, Nkauj Yeeb Yam nws yug mus nyob rau hauv ib tsev neeg muaj txiaj nplua nuj. Nws yug mus ua ib tug me ntxhais ntxawm nyob rau hauv ib tug thawj tswv nroog nws lub nroog lawm. Ho nyob li ntawm Nraug Xuj Lam lauj, zaum no nws yug los nyob rau hauv ib yim neej. Yim neej ntawd kom txom txom nyem kuj tsis txom nyem, kom muaj muaj nyiaj kuj tsis muaj nyiaj npaum li cas thiab. Thaum uas Nraug Xuj Lam nws yug lauj, nyob rau zaum ntawd ua li cas lub ntuj cia li txawm los ib kob nag, los ib kob nag tag nrho thiaj li tau yug Nraug Xuj Lam. Ua li cas thaum yug tau Nraug Xuj Lam, Nraug Xuj Lam yog ib tug me nyuam twb phav phav, yog ib tug me nyuam dawb dawb mos mos zoo nraug kawg nkaus li. Thaum uas yug tau kiag tau Nraug Xuj Lam, Nraug Xuj Lam tau quaj peb suab. Dhau ntawd los lawm Nraug Xuj Lam yog ib tug me nyuam uas tsis quaj taug li. Ces twb nyob los txog kiag thaum uas Nraug Xuj Lam twb muaj hnub nyoog rau lub xyoo ntau yuav txog xya lub xyoo ntawd lauj. Nraug Xuj Lam yog ib tug neeg uas muaj tsab peev xwm, yog ib tug neeg muaj lub dag lub zog, muaj laj lim tswv yim, thiab yog ib tug neeg paub tab tshaj plaws li ntag. Ho nyob li ntawm Nkauj Yeeb Yam, thaum uas Nkauj Yeeb Yam yug los lauj, Nkauj Yeeb Yam yog ib tug me nyuam uas tsis tshua quaj tau pes tsawg thiab yog ib tug me nyuam uas paub lus kawg nkaus. Ces twb nyob los txog thaum uas Nkauj Yeeb Yam nws twb muaj hnub nyoog tsib lub xyoo yuav ze rau lub xyoo ntawd lawm. Nkauj Yeeb Yam yog ib tug me nyuam ntxhais uas ntse thiab yog ib tug me nyuam ntxhais uas paub tab, paub hwm txhua leej txhua tus. Thiab Nkauj Yeeb Yam nws tau kawm txoj kev txawj ntse los nyob rau hauv Nkauj Yeeb Yam lawv lub vaj loog. Thiab Nkauj Yeeb Yam nws tau kawm paub ntau tsav ntau yam tshaj plaws li. Vim yog hais tias Nkauj Yeeb Yam nws txiv yog ib tug neeg muaj txiaj nplua nuj los yog tias yog ib tug thawj tswv nroog, es yog li ntawd nws thiaj li tau rau Nkauj Yeeb Yam mus kawm ntaub kawm ntawv lauj, mus kawm nyob rau ntawm cov xib hwb uas tshaj li xwb. Thiaj li ua rau Nkauj Yeeb Yam nws muaj hnub nyoog tsib lub xyoo xwb los nws twb cuag li cov me nyuam uas twb muaj kaum tawm lub xyoo ntawd lawm. Ces Nraug Xuj Lam thiab Nkauj Yeeb Yam nkawd thiaj li tau ua nkawd lub neej los tau ib nyuag ntu tom qab. Ces twb nyob los txog thaum uas Nraug Xuj Lam muaj hnub nyoog 16 lub xyoo, Ho Nkauj Yeeb Yam twb muaj hnub nyoog 15 lub xyoo lawm lauj. Ces nyob rau zaum no Nkauj Yeeb Yam nws nto kiag ib tug hluas nkauj, ho nraug Xu Lam los nto kiag ib tug me nyuam hluas nraug thiab. Nyob li ntawm Nkauj Yeeb Yam yog ib tug hluas nkauj uas loj siab plaub hau ntev ncuv puag hauv pob tw xwb. Nyob li ntawm nraug Xu Lam, thaum uas nraug Xu Lam nto hluas lauj, kuj yog ib tug tub hluas loj siab zoo nraug, ntsej muag los tsis tawm pob, yog ib tug tub hluas uas muaj lub dag lub zog, kav npab ces puv tes tsho, kav hlaub ces puv reg ris xwb ntag. Yog ib tug tub hluas uas muaj lub dag lub zog thiab muaj laj lim tswv yim zoo kawg nkaus li thiab. Ces tseem nyob los rau ib zaug ntawd lauj, Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li tau taij nws niam nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv twb nyob rau hauv lub vaj loog no los tau 15 lub xyoo, kuv twb tsis tau tawm mus ncig nyob rau sab nraud li. Es yog li ntawd twb yuav txog kuv lub hnub yug, kuv twb yuav muaj 16 xyoo lawm. Es yog li no thov kuv niam thiab kuv txiv neb ho pub kuv ncig mus nyob rau sab nraud, es kuv xav mus pom tej me huab cua, tej me paj, tej me neeg zej zog lawv mus nrhiav noj nrhiav haus seb lub neej nyob rau sab nraud es nws yuav zoo li cas. Thaum no Nkauj Yeeb Yam nws niam thiab nws txiv thiaj li tau xav xav lawm ib me pliag, nkawd thiaj li tau xav hais tias yeej yog lawm thiab, vim nkawd tus me ntxhais nyob rau hauv vaj loog twb tau 15 lub xyoo. Suav txij li thaum uas nkawd tus me ntxhais Nkauj Yeeb Yam tau yug kiag los ces nkawd tus me ntxhais nkawd yeej tsis pub tawm mus nyob rau nraum zoov li. Suav txij li thaum uas nkawd tus me ntxhais muaj hnub nyoog 5 lub xyoo ces yeej cia kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv lub vaj loog no los txog ntua nws muaj hnub nyoog 15 lub xyoo, twb yuav txog 16 lub xyoo ntawd thiab. Thaum no Nkauj Yeeb Yam nws niam nws txiv thiaj xav xav lawm ib me pliag, nkawd thiaj li tau hais tias, Tau kawg, yog tias koj yuav tawm mus ua si nyob rau sab nraud los tau kawg, niam thiab txiv mam li hais ob peb tus tub rog es saib xyuas koj mus ncig ua si xwb ces niam thiab txiv yeej kaj siab kawg lawm. Ces thaum no Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li luag ntxhi ntag, nws thiaj hais tias, Ua li ntawd mas niam thiab txiv. Ces tseem nyob rau zaum ntawd lauj, Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li tau tawm tuaj ncig mus ua si nyob rau sab nraum lub vaj loog. Thaum uas Nkauj Yeeb Yam nws tawm plaws tuaj, muaj ob tug tub rog tau nrog Nkauj Yeeb Yam tuaj lauj. Thaum Nkauj Yeeb Yam nws caij tus txiv nees tawm tuaj mus ncig ua si, ua li cas nws pom nyob rau sab nraum vaj loog nraum no, ua li cas yuav nyob tau kaj siab thiab yuav nyob tau kho siab ua luaj. Pom ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem txhua leej thiab txhua tus mus liaj mus teb, mus ua lag ua luam nrog rau txoj kev kaj siab hais lus luag ntxhwb thiab luag ntxhi. Pom ib co me nyuam yaus sib thab rau ub rau no, pom cov vaj paj nrog rau tej me kab me noog mas nim ya ua npoj ntws xwb. Thaum no Nkauj Yeeb Yam thiaj li tau xav tias, Ua, lub neej nyob rau sab nraud ua li cas yuav zoo ua luaj. Nkauj Yeeb Yam txawm tau xav xav lawm hais tias Nkauj Yeeb Yam es zoo li ib yam li ib tug me nyuam noog es raug kaw nyob rau hauv lub nkuaj los tau ntau lub xyoo, tsis tau tawm hauv lub nkuaj mus ua si nyob rau nraum zoov li. Thaum Nkauj Yeeb Yam nws xav xav li no lauj, nws thiaj li tau xav hais tias yog lawm, lub neej tawm tuaj nyob nraum zoov, tawm tuaj ua si nraum no ua li cas yuav mus kaj siab thiab yuav mus lom zem ua luaj. Nkauj Yeeb Yam os, nws thiaj li tau ncig ib qho chaw mus rau ib qho chaw. Nws thiaj ncig ncig ua li cas nws tseem ncig mus txog ntawm ib lub kiab ib lub khw, ua li cas tab tom muaj ib tug me nyuam ntxhais nrog ib tug txiv tsev muab nplawm. Tus nyuam ntxhais ntawd ntsia ntxim yuav yog ib tug me nyuam ntxhais ntsuag ntag. Nws thiaj li raug tus txiv tsev nqa ib rab nplawm muab nplawm nplawm muab ntaus ntaus lauj. Thaum no Nkauj Yeeb Yam ntsia ua li cas tus me nyuam ntxhais ntawd raug ntaus raug nplawm, thiab tus me nyuam ntxhais ntawd tau quaj tau qw kom cov neeg zej zog ntawd pab los tsis muaj neeg twg pab lauj. Thaum no Nkauj Yeeb Yam nws ntsia tsis nyog, nws thiaj li yuav mus pab, ua li cas lub sij hawm ntawd tseem muaj ib tug me nyuam tub hluas, hnub nyoog kwv yees li ntawm 16 yuav ye 17 lub xyoo ntawd xwb. Nws thiaj li tau los txog ntawd, nws thiaj li tau los tuav kiag tus txiv tsev ntawd tus nplawm hais tias, Thov koj thiab tus txiv ntxawm, koj tsis txhob ntaus tus me nyuam no lawm. Koj puas paub hais tias nws yog ib tug me nyuam ntxhais xwb, koj twb yog ib tug txiv neej, koj twb muaj hnub nyoog, koj twb laus tag li no lawm, ua li cas koj tseem yuav ntaus ib tug me nyuam ntxhais? Nws twb tsis paub dab tsi no thiab nws ua dab tsi txhaum koj tus txiv ntxawm? Thaum no nws thiaj tau hais tias, Tus tub hluas, tsis yog koj teeb meem koj tsis txhob los cuam tshuam. Yog koj tseem los cuam tshuam thiab tsam ib pliag koj ho yuav mag nawb, tsam ib pliag kuv yuav lob teeb meem rau koj. Koj tsij khiav mus kom deb, tsis yog koj teeb meem, tsis txhob los cuam tshuam thaum kuv tseem tsis tau npau taws rau koj nawb tus tub hluas. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, yuav muaj teeb meem dab tsi tiag, tus me nyuam ntxhais no ua dab tsi txhaum tiag. Yog li ntawd tus txiv ntxawm ntawd thiaj li tau teb hais tias twb yog tus me nyuam ntxhais no los nyiag tus txiv ntxawm ntawd ob lub ncuav kib lawm xwb. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj tias ob lub ncuav kib xwb, ua li cas koj yuav muab tus me nyuam ntxhais no ntaus sab tag npaum li no? Koj puas paub tias nws yog ib tug me nyuam ntxhais twb tsis paub dab tsi li, es ua li cas koj yuav muab nws ntaus sab ua luaj? Tsim nyog tiag lawm koj twb yuav tsum pub rau nws noj pob tus txiv ntxawm. Thaum no nws thiaj li tau hais tias tsis yog koj teeb meem ces kav tsij txav kom deb tsam ib pliag koj mag. Thaum no nws npau taws dhau lawm nws thiaj li tau laj tus pas ntawd los raug tus tub hluas ntawd ib pas ntag, tiam sis tus tub hluas ntawd ces nws yeej tsis ncaj tsis hnyav ib suab li, nws thiaj tias tus txiv ntxawm, ob lub ncuav ntawd raug li cas kuv mam li pab them rau, thov kom koj tsis txhob ntaus tus me nyuam ntawd lawm xwb. Thaum no nws thiaj tias ob lub ncuav ko ces raug peb kis xwb. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li thau kiag hauv nws lub hnab tau kiag peb kis nyiaj. Nws thiaj li tau muab cev kiag rau tus txiv ntxawm ntawd, thiab thaum no nws saib ua li cas tus me nyuam ntawd raug nplawm mob mob kawg nkaus li. Nws sab tes nrog rau sab taw ces liab pes vog, vim yog tus txiv ntxawm ntawd rho rab pas ntawd nplawm siv zog dhau lawm, ua rau tus me nyuam ntxhais ntawd twb quaj tsis tau. Thaum no nws thiaj li tau hais ib nyuag lo lus yau yau rau tus tub hluas ntawd hais tias tus tij laug, ua koj tsaug na, uas koj tseem pab kuv thiab. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau teb rau tus me nyuam ntxhais ntawd tias tsis ua li cas li os me leej muam. Ua li cas lawv yuav ua saib tsis taus koj, lawv yuav muab koj ntaus sab tag npaum li no li, puas yog koj tshaib tshaib plab os tus me muam? Thaum no nws thiaj tias yog kawg tij laug, twb yog kuv tshaib tshaib plab es kuv tsis pom qab yuav mus nrhiav mov qhov twg noj es kuv pom tus txiv ntxawm no ob lub ncuav nws muab ci rau ntawd, kuv thiaj li tau los nyiag nws ob lub ncuav kib ntawd noj lawm xwb. Es thov txim thiab tij laug, kuv yeej tsis xav ua li no thiab tiam sis kuv tshaib plab dhau lawm. Ces thaum no tus tub hluas ntawd thiaj tias tsis ua li cas tus me muam, kuv twb them nyiaj rau tus txiv ntxawm ntawd lawm, koj puas tshaib plab? Yog koj tshaib plab no kuv coj koj wb mus noj mov. Thaum no nws thiaj tias kav liam tij laug, tsis noj, koj twb pab tau kuv lawm ces tsis ua li cas xwb. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj tias tsis ua li cas me muam, kuv mam coj koj mus noj mov. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau coj tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd coj mus noj mov lauj. Tej teeb meem ib puas tsav yam no raug ib tug hluas nkauj muaj hnub nyoog ntawm 15 yuav ze 16 lub xyoo ntawd ntsia ntag. Tus hluas nkauj ntawd ces tsis yog leej twg, nws ces tseem yog Nkauj Yeeb Yam xwb. Ho nyob li ntawm uas tus tub hluas los pab tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd, nws ces tsis yog leej twg, nws ces tseem yog Nraug Xub Lam xwb. Hnub ntawd Nraug Xub Lam nws tau nqa ib qho khoom mus rau nws tus phauj nyob rau puag pem lub hauv zos. Ces thaum Nraug Xub Lam los txog ntawm lub kiab lub khw ntawd, nws thiaj li tau los pom neeg nraum coob coob, neeg ces sib nthe, thiab hnov ib tug me nyuam ntxhais quaj quaj. Ces thaum no Nraug Xub Lam thiaj li los pom, nws thiaj li tau los pab, thiaj li tau los tiv thaiv li ntawd xwb. Ces thaum no Nraug Xub Lam thiaj li tau noog rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, koj lub neej yog li cas tiag? Koj sim piav rau tij laug mloog seb yog li cas. Ces thaum no nws thiaj li tau piav, nws piav thiab piav, nws hais tias nws tsis muaj chaw nyob li lawm. Ces thaum no Nraug Xub Lam xav xav, Nraug Xub Lam thiaj tias yog li ntawd Nraug Xub Lam yuav coj nws mus nrog Nraug Xub Lam nyob. Vim yog hais tias nyob rau hauv Nraug Xub Lam lawv tsev neeg, Nraug Xub Lam niam, Nraug Xub Lam txiv tsuas yug tau Nraug Xub Lam ib leeg xwb, Nraug Xub Lam tsis muaj ib tug muam thiab. Thaum no Nraug Xub Lam thiaj tau hais rau nws tias me muam ntxawm, koj lub neej txaus tu siab thiab poob kua muag dhau lawm. Koj twb tsis muaj chaw mus lawm ces mus nrog tij laug nyob es tij laug khwv tau li cas lam nrog tij laug noj li ntawd. Tij laug niam thiab tij laug txiv tsis muaj ib tug me ntxhais li. Tij laug niam thiab tij laug txiv ntshaw ib tug me ntxhais li, yog li ntawd koj mus nrog tij laug nyob nawb. Koj mus nrog tij laug nyob es txawm tias tij laug txom txom nyem los mus nrog tij laug nyob es tej zaum koj yuav tsis ntsib txoj kev txom nyem li no lawm. Thaum no tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li tau quaj, nws thiaj tau hais rau Nraug Xub Lam hais tias ua tsaug ntau tus tij laug. Ua li cas koj yuav mus siab dawb, koj yuav mus siab zoo ua luaj tus me tij laug. Ces thaum no tus ntxhais ntsuag los yog tias tus me nyuam ntxhais hluas nkauj me ais ntawd nws thiaj li tau quaj quaj rau Nraug Xub Lam lauj. Nraug Xub Lam thiaj li tau plhws plhws nws taub hau thiab tias txhob quaj lawm, kav tsij noj mov tsuag tsuag, tij laug yuav coj koj mus nrog tij laug nyob es thiaj li tsis muaj cov neeg phem, cov neeg saib tsis taus koj, lawv thiaj li tsis tsim txom koj lawm. Ces thaum no tus me nyuam ntxhais ntawd thiaj li zoo siab, nws thiaj li kam noj mov. Nws thaum uas nws noj mov tag lauj, Nraug Xub Lam thiaj li tau coj nws los puag nram Nraug Xub Lam lawv lub tsev. Thaum uas Nraug Xub Lam coj nws los txog hauv Nraug Xub Lam lawv lub tsev lauj, Nraug Xub Lam thiaj li tau los piav ib puas tsav yam rau nws niam nws txiv mloog. Thaum no nws niam nws txiv kuj lees txais tus me nyuam ntxhais no los nrog lawv nyob thiab. Nws niam nws txiv los yeej hlub hlub tus me ntxhais no ib yam li nws niam nws txiv yug thiab. Thaum no Nraug Xub Lam thiaj tau hais rau nws niam nws txiv hais tias, tsuas txij li hnub no mus ces Nraug Xub Lam muaj ib tug muam lawm thiab. Lub sij hawm thaum uas Nraug Xub Lam tau coj tus me nyuam ntxhais ntawd los noj mov nyob rau hauv lub kiab lub khw lauj, yog li no tus hluas nkauj los yog tias Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li tau los noj mov ze ze ntawm ib sab thiab. Kem li ntawm ob lub tog ntawd, ces thaum no nws thiaj li tau los noj mov ntawd txhawm rau qhov los mloog tus tub hluas ntawd nrog tus me nyuam ntxhais hluas nkauj ntawd tham ntag. Thaum uas nws los mloog thiab mloog, nws thiaj li paub tau hais tias tus tub hluas ntawd yog ib tug neeg zoo, yog ib tug neeg siab loj siab dav, yog ib tug neeg paub huab hwm txhua leej txhua tus, yog ib tug neeg uas hais kiaj txhua leej txhua tus thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yog ib tug neeg muaj tus cwj pwm ua tus coj. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj tias ua li cas hauv lub ntiaj teb no tseem muaj tej tug tub hluas siab dawb siab zoo, hlub tshua txhua leej txhua tus, tus mluag thiab tus pluag los nws tsis cais, hlub tshua txhua leej txhua tus, hlub cov neeg uas ntsib txoj kev txom nyem, thiab hlub cov neeg uas twb tsis muaj txoj hauv kev tawm lawm. Thaum no Nkauj Yeeb Yam nws xav xav, nws thiaj tias yog Nkauj Yeeb Yam los ntshe Nkauj Yeeb Yam twb ua tsis tau li ntawd thiab. Thaum no Nkauj Yeeb Yam ib lub siab thiaj tau xav hais tias, yog hais tias Nkauj Yeeb Yam muaj txoj hmoo es tau ntsib tej tug txiv neej es lub siab loj siab dav npaum li tej tug tub hluas ntawd, ces ntshe Nkauj Yeeb Yam yuav hlub nws heev li. Nkauj Yeeb Yam yuav ua txhua tsav txhua yam rau nws, thiab Nkauj Yeeb Yam yuav nrog nws hlub ib tsoom niam txiv laj mej pej xeem thiab. Thaum no Nkauj Yeeb Yam txawm tau xav li no lauj. Ces thaum Nkauj Yeeb Yam nws noj noj mov ntawd ib pliag, ces Nraug Xub Lam thiab tus me nyuam ntxhais nkawd thiaj li tau tawm rov qab los mus tsev, raws li qhov puag ta kuv tham ntawd. Ces thaum no Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li tau sawv tawm ntawm lub khw ntawd lauj. Nws thiaj li tau caij nws tus txiv nees nrog rau nws ob tug hwj sawv los yog ob tug tub rog tuaj saib kev cuaj ntseg ntawd, lawv thiaj li tau rov qab ncaj loo mus puag pem Nkauj Yeeb Yam lawv lub vaj lub tsev los yog pem lawv lub vaj loog huab tais lawm thiab lauj. Thaum uas Nkauj Yeeb Yam nws los txog nyob rau hauv lub vaj loog, nws los nws thiaj tau los piav qhia rau nws niam nws txiv hais tias nws mus ncig ua si mas nws kaj siab tshaj plaws. Thiab nws tseem tau piav qhia nws niam nws txiv hais tias nws niam nws txiv mas phem tshaj, muab nws kaw nyob rau hauv lub vaj loog no tau 15 lub xyoo txhawm rau qhov kawm ntaub kawm ntawv xwb. Thaum uas nws tau mus ncig ua si, nws tseem tau xav hais tias nws ces zoo li ib yam ib tug noog es raug kaw nyob rau hauv lub nkuaj es tsis tau tawm mus qhov twg li, es zoo li yam ib tug me nyuam noog es yog tias raug tso tawm hauv lub nkuaj es tau ya mus ncig teb ncig chaw, es ntshe tus me nyuam noog ntawd los yeej kaj kaj siab thiab. Thaum Nkauj Yeeb Yam nws tseem tau los hais li no rau nws niam nws txiv lauj, nws niam nws txiv thiaj tias, me ntxhais, koj tsis paub, qhov niam thiab txiv tsis cia koj tawm no mas, koj puas paub tias koj yog ib tug ntxhais huab tais thiab koj puas paub tias koj yuav ntsib txoj kev phom sij ntau tsav ntau yam? Es yog li no niam thiab txiv thiaj li tsis cia koj tawm, thiab koj yog ib tug ntxhais huab tais lawm, niam thiab txiv tsis xav kom koj mus li ntawd. Niam thiab txiv xav kom koj nyob rau hauv vaj hauv tsev. Thiab qhov tseem ceeb los niam thiab txiv yeej txhawj txhawj niam thiab txiv tus me ntxhais li, es thiaj li tsis cia nws tawm mus ua si nyob rau sab nraud, qhov no niam thiab txiv yuav thov zam txim nawb. Es nws tsis txhob chim rau nws niam nws txiv thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi. Thaum no Nkauj Yeeb Yam thiaj tau hais rau nws niam nws txiv tias, niam thiab txiv, kuv lam dag neb xwb os, kuv twb tsis chim. Hnub no kuv tau mus ncig ua si, kuv pom tau hais tias lub neej nyob rau sab nraum vaj loog yog ib lub neej uas tau kaj siab thiab kuj muaj lub neej uas tu siab thiab. Thaum no nws thiaj li tau qhia tias nws mus ncig ua si, nws pom ib tug txiv tsev tau muaj ib tug me nyuam ntxhais ntsuag nplawm nplawm ntau ntau kawg nkaus li. Nws tab tom yuav mus pab no, tiam sis mas muaj ib tug tub hluas twb los xub pab ua ntej. Ces nws kuj tsis tham ntau thiab, nws tias, niam thiab txiv, hnub no kuv mus ncig ua si no los thiab kuv sab sab ces kuv yuav mus so lawm nawb. Ces thaum no Nkauj Yeeb Yam nws niam nws txiv lauj thiaj li tias, tau kawg mas me ntxhais, kav tsij mus so, so kom txaus nawb. Ces thaum no Nkauj Yeeb Yam nws thiaj tau nkag mus rau hauv nws chav lawm lauj. Ho nyob li ntawm Nraug Xub Lam lauj, thaum uas nws coj tau tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd los nrog nws niam nws txiv nyob, nws niam nws txiv los yeej hlub hlub tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd thiab tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd los yog ib tug me nyuam ntxhais nquag nquag kawg nkaus. Thiab tsis tas li ntawd, Nraug Xub Lam nws niam nws txiv los yeej hlub tus me nyuam ntxhais ntsuag ntawd ib yam li nws tus me nyuam thiab, vim yog nkawd yug tsis muaj ib tug ntxhais lauj. Ces thaum no nkawd los hlub hlub kawg nkaus, Nraug Xub Lam thiaj tau hais rau nws tus me muam tias, kom nws tus me muam nrog nws niam nws txiv nyob es nws yuav mus nrhiav ib qho hauj lwm ua nyob rau pem nroog thiab, es seb puas tau phav puav nyiaj xa coj los rau nws niam nws txiv thiab nws tus me muam lawv tau siv. Ces thaum no nws tus me muam tseem tau hais rau nws tias, Tij laug, kav liam koj txhob mus es lam nrog niam thiab txiv peb ua lub neej, ua liaj ua teb nrhiav ib hnub noj ib hnub no xwb ntshe nws yuav kaj siab dua tij laug. Ces thaum no Nraug Xub Lais thiaj txawm tau hais rau nws tus muam ntawd. Nws tus muam ntawd muaj lub npe hu ua Nkauj Kiab no, nws thiaj tau tias, Kuv me muam Nkauj Kiab, koj nrog niam thiab txiv nyob es pab niam thiab txiv ua liaj ua teb nawb, es tij laug yuav mus rau puag pem nroog pem seb puas muaj hauj lwm ua, es tij laug yuav mus nrhiav seb puas tau ib txoj hauj lwm ua, es seb puas tau phav puav nyiaj xa rau rau niam thiab txiv nej, es nej nyob ces nej txhob khwv khwv thiab. Ces thaum no Nraug Xub Lais thiaj txawm tau hais li no lauj. Nkauj Kiab los nws tseem yau thiab, nws tsis paub, qhov nws paub ces nws xav kom Nraug Xub Lais txhob nrug nws mus xwb. Ces thaum no lawv tus leej niam, Nraug Xub Lais niam thiab Nraug Xub Lais txiv nkawd los thiaj hais tias, Me tub, koj yuav mus los ua zoo saib thiab, mus tsuag tsuag hnub puav ces rov qab los nawb, txhob mus ntev ntev. Ces thaum no Nraug Xub Lais thiaj tias, Ua li ntawd mas niam thiab txiv, nej nyob ces saib me muam thiab, nej los txhob khwv khwv nawb. Ces yog li Nraug Xub Lais nws thiaj li tau tuaj rau sab puag pem nroog lauj, txhawm rau qhov yuav tuaj mus nrhiav dag nrhiav zog ua seb puas tau nyiaj xa mus rau nws niam nws txiv tus uas nyob rau tom qub qab. Hnub uas Nraug Xub Lais nws tau sawv kev tuaj, thaum uas nws tuaj txog kiag nyob rau hauv nroog, tseem nyob rau ntawm ib lub khw nawb, ua li cas Nraug Xub Lais tseem pom ob tug txiv neej mus chuaj ib tug ntxhais hluas nkauj lub hnab nyiaj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd Nraug Xub Lais ntsia yeej yog ib tug poj niam xwb, tiam sis mas nws hnav nws cev tsoo tsho, nws muab nws tus kheej kho zoo li ib yam ib tug txiv neej, nws cov plaub hau ces nws muab pav ua yim tw, nws ntoo ib lub kaus mom lawm thiab. Tiam sis Nraug Xub Lais yog ib tug neeg uas qhov muag zoo thiab yog ib tug neeg uas ntse, nws thiaj li ntsia tawm, nws thiaj pom tias tus ntawd nws tsis yog ib tug txiv neej, nws yog ib tug poj niam xwb. Ces thaum nws tau qw lauj, nws tau hais tias, Thov nej pab kuv, tub sab nyiag kuv li nyiaj lawm. Thov nej pab kuv, tub sab nyiag kuv li nyiaj lawm. Nws caum caum ces nws caum tsis tau. Ob tug tub sab ntawd npog ntsej muag lawm thiab. Thaum uas Nraug Xub Lais nws pom li ntawd lauj, Nraug Xub Lais thiaj li tau caum ntag. Ces thaum no Nraug Xub Lais thiaj li tau mus caum. Thaum uas nws caum tau, ob tug neeg phem ntawd thiaj li tau nrog Nraug Xub Lais sib ntaus. Tiam sis mas Nraug Xub Lais kuj yog ib tug tub uas tshaj lij thiab, nws thiaj li tau rov qab txeeb tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub hnab nyiaj. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws cia li tau quaj quaj nyob rau ntawm ib lub khw xwb. Yog li ntawd Nraug Xub Lais nws thiaj li txeeb tau lub hnab nyiaj ntawd los, nws thiaj li tau nqa los hais tias, Tus muam, lub hnab nyiaj no puas yog koj lub? Thaum uas Nraug Xub Lais hais li no lauj, nws thiaj li tsa taub hau los ntsia Nraug Xub Lais. Thaum uas nws quaj quaj ntawd ces nws zaum phooj ywg, nws cia li khoov taub hau quaj quaj lawm xwb. Thaum uas nws hnov hais tias lub hnab nyiaj no puas yog koj lub, ces nws thiaj li tau tsa taub hau los saib ua li cas tus tub hluas ntawd. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd yeej paub tias yog leej twg lawm lauj. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd ces nws yeej tsis yog leej twg, nws ces tseem yog Nkauj Yeeb Yam xwb. Hnub ntawd Nkauj Yeeb Yam nws tau nyiag kev tawm hauv vaj loog tuaj mus ncig ua si, vim yog nws paub tias lub neej nyob rau sab nraum vaj loog yuav nyob tau kaj siab thiab lom zem dua. Yog li ntawd Nkauj Yeeb Yam los kuj yog ib tug ntxhais uas txhob txhob puav tshaj plaws thiab nws kuj tsis tshua mloog lus pes tsawg. Yog li ntawd Nkauj Yeeb Yam nws thiaj tau nyiag kev tuaj ua si, kom nws tsis txhob laj laj nyob rau hauv vaj loog thiab kom nws tsis txhob rau kaw zoo li yam ib tug me nyuam noog lauj. Yog li ntawd Nkauj Yeeb Yam nws thiaj tau tawm tuaj ua si. Thaum Nkauj Yeeb Yam nws tau tawm tuaj, nws thiaj li tau muab nws tus kheej tu zoo ib yam li ib tug txiv neej hnav ib ce khaub ncaws rau dig xwb. Tiam sis qhov uas lawv paub thiab qhov lawv pom, qhov uas lawv paub tias Nkauj Yeeb Yam yog ib tug neeg muaj nyiaj. Thaum lub sij hawm Nkauj Yeeb Yam nws ncig ncig ua si ib me pliag nws tau los yuav khoom lauj. Ces nws txawm los yuav ib qho khoom, nws txawm tau thau nyiaj, ua li cas nws cov nyiaj tsis yog nyiaj npiv, ho yog cov nyiaj choj xwb. Tiam sis twb tsis yog cov nyiaj choj dawb thiab, tseem yog cov nyiaj choj daj, es yog cov nyiaj choj kub ntawd xwb. Thiaj li tseem ua rau muaj ob tug tub hluas pom hais tias ua li cas tus neeg ntawd yuav mus muaj nyiaj muaj kub ntau ua luaj. Yog li ntawd ob tug tub hluas nkawd thiaj li tau xav lub tswv yim tias nkawd yuav los nyiag tus ntxhais hluas nkauj ntawd cov nyiaj. Ces yog li thaum Nkauj Yeeb Yam nws tau yuav cov khoom ntawm lub kiab lub khw ntawd tag nws tau tawm mus lauj. Ces yog li ntawd ob tug tub hluas ntawd thiaj li tau raws qab tus ntxhais hluas nkauj los yog tias raws qab Nkauj Yeeb Yam. Ob tug tub hluas ntawd rov qab Nkauj Yeeb Yam lauj. Thaum Nkauj Yeeb Yam nws tsis nco qab faj, yog li ntawd ob tug tub hluas ntawd thiaj li tau los nyiag Nkauj Yeeb Yam cov nyiaj. Ces thaum lub sij hawm ntawd Nkauj Yeeb Yam thiaj li tau quaj tau qw kom cov neeg zej zog pab lawv pab. Tiam sis thaum no ces lawv tawm tuaj, ob tug tub hluas ntawd twb khiav ploj qab ntais lawm. Tiam sis nws kuj xav tsis txog hais tias nws lub hnab nyiaj ntawd kuj muaj neeg rov qab txeeb los tau rau nws. Nws kuj xav tsis txog hais tias lub hnab nyiaj ntawd tus txeeb tau los yuav yog tus tub hluas uas nws tau xav tseg thiab. Nkauj Yeeb Yam nws twb xav hais tias ntshe zaum no nws cov nyiaj raug nyiag tas lawm ces nws yuav rov qab los rau pem vaj loog xwb. Tiam sis kuj muaj txoj moo thiab, thaum uas nws tab tom yuav sawv los ntawd, nws thiaj li tau hnov nraug Xub Lam lub suab hais tias lub hnab nyiaj no puas yog koj lub? Ces yog li ntawd, thaum lub sij hawm ntawd lauj, Nkauj Yeeb Yam thiaj hais tias yog kawg, lub hnab nyiaj ko yog kuv lub, es koj mus txeeb tau ntawm ob tug neeg phem ntawd los los? Ces thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau teb rau Nkauj Yeeb Yam tias yog kawg, lub hnab nyiaj no kuv pom ob tug tub hluas ntawd nyiag los ntawm koj, es kuv thiaj li tau mus caum, kuv thiaj li tau txeeb nqa los rau koj dua xwb os tus muam. Ua dab tsi los yuav tsum txhuam xim thiab, ua dab tsi los yuav tsum ceev faj, vim yog tias neeg phem coob coob kawg nkaus li nawb tus muam. Es yog lub hnab nyiaj no yog koj lub ces muab rau koj es ua zoo xyuam xim xwb. Kuv muaj hauj lwm thiab kuv yuav mus hauj lwm nawb tus muam. Ces thaum no tus hluas nkauj los yog tias Nkauj Yeeb Yam thiaj tau tias thaum no koj lub npe thiab tus leej nus, ua li cas koj yuav mus siab dawb siab zoo ua luaj? Nraug Xub Lam thiaj tau teb rau Nkauj Yeeb Yam hais tias nyob zoo tus muam, kuv lub npe ces kuv niam kuv txiv nkawd muab tis hu tias Nraug Xub Lam no xwb, yog lub npe tsis tshua zoo pes tsawg os. Ho hais txog qhov ntawm ko, ces kuv yeej tsis siab dawb siab zoo npaum li cas thiab, tiam sis kuv yeej xav pab txhua leej txhua tus uas tab tom ntsib txoj kev nyuaj siab. Kuv xav daws lawv cov teeb meem kom lawv yog kuv cov teeb meem thiab kuv xav pab lawv kom lawv kaj siab. Yog tias thaum kuv pab lawv kaj siab lawm ces kuv twb kaj siab lawm os tus muam. Es qhov no nws yeej yog ib qho uas tsis txawv nyob rau hauv kuv lub neej xwb. Es tsis ua li cas, tsis txhob ua raug ntau, lwm zaus ua dab tsi los ceev faj nawb tus muam, kuv muaj hauj lwm ces kuv mus lawm. Thaum no Nraug Xub Lam thiaj tau cev kiag nws lub hnab rau Nkauj Yeeb Yam lauj, Nkauj Yeeb Yam thiaj tau txais Nkauj Yeeb Yam lub hnab. Nkauj Yeeb Yam thiaj li tau hais rau Nraug Xub Lam tias ua tsaug ntau nawb tus leej nus, lwm zaus yog tias tau sib ntsib kuv mam li coj koj mus noj ib pluag mov ua ke nawb tus leej nus. Ces thaum no Nraug Xub Lam thiaj tias o yog tsis ua li cas li os tus muam. Ces Nraug Xub Lam cia li tau mus lawm xwb. Thaum no Nkauj Yeeb Yam ntsia ntsia Nraug Xub Lam, Nkauj Yeeb Yam thiaj tau xav hauv nws nruab siab tias ua li cas tus tub hluas no, ua li cas tus tub hluas no yuav coj txawv ua luaj. Txhua txhua tus tub hluas Nkauj Yeeb Yam tau pom thiab tau paub nyob rau hauv lub vaj loog los, ua li cas twb tsis muaj ib tug uas yuav coj kom zoo ib yam li tus tub hluas ntawm no li ne? Lub npe hu tias Nraug Xub Lam no kuj yog ib lub npe uas zoo heev li thiab sav. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj los yog tias Nkauj Yeeb Yam ntawd thiaj li tau luag ntxhi ntag, nws thiaj tau xav hais tias yog tias ib hnub twg nws tau ntsib tus tub hluas Nraug Xub Lam no, nws yuav coj Nraug Xub Lam mus noj ib pluag mov thiab nrog Xub Lam tham kom muaj txhawj rawv txhawj rau no ntag, thiab nws yuav nug tias Nraug Xub Lam puas tau muaj hluas nkauj. Ces thaum Nkauj Yeeb Yam nws tau nyiag kev mus ua si ntawd lauj, nws thiaj tau mus ntsib cov teeb meem no. Ces thaum uas nws rov qab los rau hauv vaj loog ces yeej tsis muaj leej twg paub li. Kawg hais tias cov tub rog los yog rooj vag nruj npaum li ntawd los lawv twb tsis paub hais tias ntxhais huab tais tawm mus ua si nyob rau qhov twg, lub sij hawm twg, lub caij lub nyoog twg thiab. Yog li ntawd Nkauj Yeeb Yam nws yeej tawm mus ua si qee hnub qee hnub, tej hnub uas nws ceeb ceeb laj nyob rau hauv vaj hauv tsev, ces nws yeej tau hloov nws tus kheej ua ib tug txiv neej txhawm rau qhov tawm yuav mus ua si xwb. Ho nyob li ntawm Nraug Xub Lam lauj, thaum uas thawj thawj hnub nws tuaj ntawd nws thiaj li tau los pab tus ntxhais hluas nkauj los yog tias Nkauj Yeeb Yam ntawd tag. Ces Nraug Xub Lam nws thiaj li tau mus nrhiav tau ib qho chaw ua hauj lwm nyob ze ze ntawm ib lub kiab ib lub khw thiab. Thaum uas Nraug Xub Lam tau mus ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub kiab lub khw hauv lauj, Nraug Xub Lam yog ib tug tub hluas uas nquag nquag muaj lub dag lub zog loj thiab. Nraug Xub Lam los ua hauj lwm nyob rau hauv lub kiab lub khw ntawd, tus tswv nyob rau lub kiab lub khw ntawd los nyiam nyiam Nraug Xub Lam thiab nws thiaj tias, Tus me tub, ua li cas koj yuav nquag ua luaj, thiab ua li cas koj yuav muaj lub dag lub zog ua luaj, koj ua hauj lwm ib hnub ib hnub los koj twb tsis nroo sab li. Es yog li no koj lub npe hu li cas thiab kuv xav paub koj lub npe. Nraug Xub Lam os thiaj li tau qhia nws lub npe rau tus txiv tsev ntawd tias nws lub npe hu ua Xub Lam no xwb. Ces thaum no nws thiaj tias koj lub npe zoo kawg os tus me tub. Rau siab ua hauj lwm nawb, lwm lub hli kuv mam li nce nyiaj rau koj. Ces thaum no nraug Xub Lam thiaj tias ua li ntawd mas. Ces nraug Xub Lam os niaj hnub ua hauj lwm nyob rau hauv lub kiab lub khw hauv xwb lauj. Ces ua li cas tseem nyob los muaj rau ib hnub ntawd, hnub ntawd ces nyob rau puag pem vaj loog los yog tias nyob rau hauv Nkauj Yeeb Yam lawv lub vaj loog lauj. Ces Nkauj Yeeb Yam txiv nws ib tug thawj tub rog los yog tias yog ib tug thawj saib xyuas txoj kev cuaj ntse nyob rau hauv vaj loog tau tag lub neej txoj sia lauj. Ces lawv thiaj li tau muab nws lub ntees lej tiav tawm log. Lawv thiaj li tau muab tus thawj saib xyuas kev cuaj ntse ntawd coj mus zais tag. Ces thaum no nyob li ntawd Nkauj Yeeb Yam nws txiv lauj, ces nws tsawg ib tug tub saib xyuas lawm thiab. Nws thiaj li tau sau ntaub sau ntawv ceeb toom rau nyob rau txhua txhua lub zos hais tias kom cov tub hluas thiab cov txiv tsev, cov uas twb muaj poj niam, twb muaj sev zoo lawm, thiab cov uas muaj txuj muaj ci kom tuaj puag pem txiv huab tais lub vaj lub tsev. Txiv huab tais yuav xaiv kom tau peb tug tub tshaj lij txhawm rau qhov los ua cov tub saib xyuas nyob rau hauv lub vaj loog thiab. Ces thaum no lauj thiaj li tau ua rau cov txiv tsev thiab cov tub hluas txhua leej txhua tus thiaj li tau xav hais tias, tus twg los yeej tau xav hais tias lawv yuav ua kom tau ib tug tub saib xyuas nyob rau pem vaj loog lauj. Nyob li ntawd thaum uas nraug Xub Lam nws tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub nroog, los yog hais tias nraug Xub Lam nws tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv Nkauj Yeeb Yam lawv lub nroog thiab lauj. Ces thaum uas txiv huab tais nws tau los tshaj tawm cov lus thiab tau ceeb toom mus txaus txhua txhia qhov chaw, thiaj li tseem ua rau nraug Xub Lam tau xav hais tias, ab, lub neej txom nyem tag npaum li no es tuaj ua dag ua zog li no xwb, twb tsis tau nyiaj zoo npaum li cas thiab, es cia nraug Xub Lam lam mus nrog lawv sib tw seb puas tau ua txiv huab tais peb tus hwj sawv ntawd ib tug twg, es kom tau nyob ze txiv huab tais thiab ntxhais huab tais nkawd, es thiaj li tau nyiaj xa mus rau tus leej niam tus leej txiv nyob tau tos tsev lauj. Es ntshe zaum no tus leej niam tus leej txiv nrog rau nws tus me muam ces ntshe yuav khwv khwv heev li. Ces yog li ntawd nraug Xub Lam thiaj li tau txiav txim siab yuav mus nrog lawv sib tw seb puas tau ua ib tug tub hwj sawv nyob rau ntawm txiv huab tais xub ntiag thiab nyob rau ntawm ntxhais huab tais xub ntiag no lauj. Ces peb hnub os, hnub ntawd ces yog ib hnub uas tshav kub kub thiab yog ib hnub uas zoo huab zoo cua, huab cua los zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum uas pom kev kiag ntawd xwb cov tub hluas txhua leej thiab txhua tus, nrog rau cov txiv tsev uas twb muaj poj niam muaj sev txhua leej txhua tus, lawv thiaj li tau npaj zoj zeeg lauj, txhawm rau qhov yuav tuaj mus sib tw nyob rau hauv vaj loog huab tais, seb puas tau ua peb tus tuam thawj saib xyuas, es seb txiv huab tais ho nyiam tus twg rau tus twg, es seb puas tau ua tus nyob ze ntawm txiv huab tais thiab. Es yog li no lauj, nraug Xub Lam nws thiaj li tau sawv cev uas yuav tuaj mus nrog lawv sib tw. Ua li cas thaum uas cov neeg lawv los sib tw sib tw lauj, muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Huas no, yog ib tug tub hluas uas muaj txuj muaj ci siab kawg thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li tau sib tw sib tw los txog thaum kawg thiaj li tshuav peb leeg lauj. Ces thaum no thiaj li tias tus thib ib lub npe hu ua Tub Huas, tus thib ob lub npe hu ua Txiab, ho tus thib peb ces tseem yog Xub Lam no ntag. Nyob rau thaum uas lawv nyuam qhuav pib sib tw xwb, txiv xeev laus lawv thiaj tau hu npe zom zaws lauj. Hnub ntawd los ntxhais huab tais los yog tias Nkauj Yeeb Yam nws kuj tuaj nyob ntawd thiab, kuj tseem ua rau cov tub hluas cov txiv tsev txhua leej txhua tus ces ntsia tuaj puag saum qhov chaw uas Nkauj Yeeb Yam tau nyob thiab tau sawv ntawd xwb ntag. Ib txhia lawv thiaj tias ua li cas txiv huab tais tus ntxhais yuav zoo nkauj ua luaj. Ib txhia los kuj hais tias kuj nyob nyuag ntawd thiab. Feem ntau lawm thiaj li tau xav hais tias ua zoo nkauj npaum li no es yog tias tau los ua yus tus me poj niam es yuav zoo li cas thiab. Feem ntau cov tub hluas thiab cov txiv tsev lawv thiaj li tau xav li no lauj. Ces thaum uas Nkauj Yeeb Yam tau ntsia mus saib ua li cas tus tub hluas ntawd tseem yog tus uas nws xav xav nrog tham ob peb zaug tiam sis nws tseem tsis tau nrog tham thiab. Nws thiaj li tias ua tus tub hluas no es twb nkaus li twb yog tus tub hluas uas pab txeeb kuv cov nyiaj los ntawm neeg phem sab. Kuv twb xav hais tias kuv yuav mus nrog nws tham ntau zaus thiab tiam sis mas kuv kuj tsis kam thiab. Ab, ua li cas tus tub hluas ntawd tseem tuaj kom dai kuv siab thiab lauj? Kav liam nws twb tuaj lawm cia seb nws puas muaj txoj hmoo yeej. Tam sim no tshuav lawv peb leeg lawm xwb, yog hais tias nws yog ib tug uas muaj yeej thiab kuv mam li hais kuv txiv, cia kuv nqa khoom mus rau nws lauj, rau qhov tias kuv tiv nws nuj nqes lawm thiab. kuv tseem tsis tau mus them nws nuj nqis. Ces yog li ntawd cia kuv mam li nqa qhov khoom no mus rau nws thiab mus hais ib lo lus ua tsaug rau nws, thiab coj nws mus noj ib pluag mov txhawm rau qhov uas zaum ntawd nws tau pab kuv no lauj. Thaum no Nkauj Yeeb Yam tseem tau xav li no ntag, nws thiaj li tau ntsia lawv sib tw sib tw lauj. Ces thaum Nraug Xub Lam thiab tus npawg Txiab nkawd tau los sib tw lauj, nkawd thiaj li tau los sib tw sib tw txog thaum kawg Nraug Xub Lam thiaj li yog tus yeej. Thaum uas Nraug Xub Lam nws yeej, nws thiaj li tau los nrog tus tub huam sib tw. Nkawd thiaj li tau sib tw, sib ntaus sib kom txuj. Ces txog thaum kawg Nraug Xub Lam kuj yog tus muaj yeej thiab tub huam kuj yog tus ua swb. Yog li no tub huam thiab tub Txiab nkawd thiaj li tau ua tus thib ob tus thib peb lauj. Nyob li ntawm Nraug Xub Lam thiaj li tau ua tus thib ib ntag, vim yog Nraug Xub Lam yog ib tug tub hluas uas muaj lub dag lub zog loj, thiab yog ib tug tub hluas muaj zoo lub laj lim tswv yim muaj txuj ci thiab. Yog li ntawd Nraug Xub Lam thiaj li tau muaj yeej nyob rau lub xyoo ntawd thiab lauj. Ces thaum lawv txoj kev sib tw twb tag nrho lawm, txiv huab tais thiaj hais tias xyoo no txiv huab tais xaiv tau peb tug tub tshaj lij, ib tug ces tseem yog Xub Lam, ib tug ces tseem yog Txiab, ib tug ces tseem yog Huam no ntag. Ces yog li thaum uas lawv twb sib tw tag ntawd lawm lauj, ntxhais huab tais thiaj tau nqa khoom plig coj los rau lawv. Yog li no ntxhais huab tais Yeeb Yam nws thiaj li tau nqa ib qho nyiaj nrog rau ib qho khoom plig, nws thiaj li los txog ntua kiag ntawm Nraug Xub Lam ntag, nws thiaj tias, Nyob zoo os tus leej nus Xub Lam, koj puas nco kuv lawm? Thaum no Nraug Xub Lam thiaj li tau xav xav, Nraug Xub Lam thiaj tias, Koj yog leej twg, koj npe hu li cas? Ces thaum no nws thiaj li tau luag luag, nws thiaj tias, Koj tseem tsis nco qab kuv lawm thiab? Tsis ua li cas, kuv twb tseem nco tau koj ne. Ces yog li no nws thiaj li tau hais lus luag ntxhi rau Nraug Xub Lam lauj. Thaum uas nws hais lus tag ntawd nws thiaj li tau cev ob qho khoom plig txuas ntxiv mus rau Txiab thiab Huam nkawd lauj. Thaum uas Txiab thiab Huam nkawd tau txais ob qho khoom plig, nkawd twb xav tias ntshe Nkauj Yeeb Yam yuav los nrog nkawd txuas ncauj txuas lus thiab no, tiam sis Nkauj Yeeb Yam cia li rov qab mus rau puag pem Nraug Xub Lam tias, Tus leej nus Xub Lam, hnub ib koj pab kuv ntawd kuv twb zoo zoo siab tsis txawj tag li, yog li no kuv coj koj mus noj ib pluag mov yom. Thaum no Nraug Xub Lam thiaj li mam xav tau hais tias yog hais tias tus ntxhais hluas nkauj no es yog tus uas nws pab ntawd ces yuav tsum yog tus uas zaum es nws mus txeeb lub hnab nyiaj los ntawm ob tug neeg phem, es nws nqa lub hnab nyiaj los rau tus ntxhais hluas nkauj es hnav cev khaub ncaws zoo ib yam li tus txiv neej, muab cov plaub hau pav ua yim tw es ntoo lub kaus mom tshooj rau lawm. Nraug Xub Lam thiaj li tseem tau xav tias yog li ntawd ces nws yeej yuav tsum yog ntxhais huab tais thiab ntxhais huab tais ces tseem yog tus no xwb. Thaum no Nraug Xub Lam thiaj li tsis kam ntsia nws lauj, vim Nraug Xub Lam txaj muag rau nws. Ces thaum no nws thiaj li tau hais tias, Tus leej nus Xub Lam, ua tsaug ntau nawb uas koj pab kuv thiab. Hnub ntawd kuv twb xav tias kuv yuav coj koj mus noj ib pluag mov no, tiam sis mas koj tsis kam thiab koj los muaj hauj lwm ntau ntau, ces koj thiaj li tau hais tias koj yuav mus hauj lwm lawm. Es zoo siab nrog koj hnub no uas koj tseem tau muaj yeej thiab, es dhau qhov no kuv yuav coj koj mus noj ib pluag mov ua ke nawb tus leej nus Xub Lam. Thaum no Nkauj Yeeb Yam los yog tias ntxhais huab tais tseem tau hais li no rau Nraug Xub Lam lauj. Nraug Xub Lam ces txaj txaj muag tsis kam ntsia ntxhais huab tais li lawm. Ua ntej ntawd Nraug Xub Lam kuj kam ntsia thiab, tiam sis mas thaum uas Nraug Xub Lam nws paub hais tias Nkauj Yeeb Yam thiab ntxhais huab tais yog ib tug lauj thiaj li ua rau nws txaj muag tshaj plaws li. Ces yog li ntawd thaum uas Nkauj Yeeb Yam tau nqa cov khoom plig los faib rau lawv tag, yog li ntawd txiv huab tais thiaj tau hais rau cov ib tsoom tub hluas ntxhais hluas ib tsoom txiv tsev txhua leej txhua tus hais tias, tu tsis tau los kom txhob tu siab, ho tu tau lawm los thov kom rau siab ua lub luag hauj lwm xwb. Ces yog li no lawv thiaj li tau rov qab loo los nyias vaj nyias tsev tag lawm lauj. Ces thaum uas cov hauj lwm nws twb txias zog lawm lauj, Nkauj Yeeb Yam nws thiaj tau los nrhiav Nraug Xub Lam. Vim yog hais tias lub sij hawm thaum Nraug Xub Lam lawv tau muaj yeej lawm, ces txiv huab tais thiaj li tau muab peb hoob chav pw nyob rau hauv vaj loog no rau Xub Lam lawv peb leeg thiab. Ces yog li no Nkauj Yeeb Yam nws thiaj li tseem tau los nrhiav Nraug Xub Lam nyob rau tom Nraug Xub Lam chav, es txhawm rau qhov yuav coj Nraug Xub Lam mus ua ib los tsaug no ntag. Es yog li ntawd nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li txoj dab neeg tsawg tiam los yuav hlub, nyob li daim plaub no ces kuv yuav muab tham coj los ncua li no xwb. Es kaj ntug mus rau tag kis pom kev mus rau hnub tshiab kuv mam li tham daim tsib rau peb txhua leej txhua tus tau mloog. Es ua tsaug ntau rau ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhua tus uas lauj zias nej lub sij hawm nrog kuv koom kev lom zem thaum pib txoj kev thaum xaus no. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus nawb ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws qab ntuj no. Es nyob li txoj dab neeg ntawm no los kuj yog ib txoj uas tham tau tu siab thiab lom zem kawg nkaus nyob rau ntu tsib tom ntej no. Thaum uas Nraug Xub Las tau los ua ib tug tub saib xyuas rau Nkauj Yeeb Yam lawm, es seb Nkauj Yeeb Yam thiab Nraug Xub Las nkawd txoj kev hlub ho yuav mus zoo li cas thiab ho yuav txaus tu siab mob siab los yog lom zem zoo mloog npaum li cas los thov ib tsoom me phooj ywg nej txhua leej txhua tus txhob hnov qab txhawb nqa kuv tij laug MK thiab. Kuv tij laug MK los muaj lus ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg, tsuas thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd, kaj ntug rau tag kis pom kev rau hnub tshiab es peb mam li sib ntsib dua nawb. Es thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os mog. Es ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus.